Үүммүт үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит, саха киһитин талаанын сырдатар, саха сатаабата суох биэриини көрөҕүт. Ааспыт биэриигэ биһиги куппай сон туһунан кэпсэппиппит, миэхэ сиһилии Анна Анисимова Арылы Хотун, Хотун кэпсээбитэ. Бу хайдах сонун тигэрин, араас быһыылаах-таһаалаах, аныгылыы истииллээх бу саха киһитигэр, саха дьахтарыгар соннорун, таҥаһы тигэрин кэпсээбитэ. Бүгүн була сиһилии биһиги бу бэргэһэ туһунан кэпсэтиэхпит. Маннык буолар. Үтүө күннэн, Анна. Үтүө күннэн. Бу маннык сон били сону кытта тэҥҥэ кэтэр маннык бэргэһэ тикпит эбиккин дии. Аха. Бу маны хайдах киһи бэйэтэ тиктиэн сөбүн, быкрайкатын көрдөрүөҕэ. Онуоха оттон бу иннинэ биһиги маннык куппай сон сиһилии хайдах тигэрин, быкрайкатын эмиэ ситэри кэпсээн биэриэҕэ. Бу холобура таҥас бэргэһэтэ суох буоллаҕына ситэтэ суох курдук буолар дьыбытта туох эрэ маннык төбөҕө туохтааҕа эрэ буолуохтаах бассар дии. Өрдөөр толкуйдаан баран чэ чомпой бэргэһэни бу эмиэ боростуой бэргэһэ буллаҕа дьыбыт да куппай боростуой таҥас чомпой чомпой эмиэ боростуой буллабыт да ону бу аныгылыы арый даҕаны маннык спортивнай гынан арый тупсаран быһыытын таһаатын тупсаран гынан бу тикпиппит хөп ону холобура хайдах кини тахсан кэлбитэй холобура бу тугар эмиэ идэри оҥоруохтаахпын диэбит курдук да Ити күөх таҥас ити күөх сон материалтын бу маннык же бу ол ол же таҥастан тигилиннэ. Холобура бу аныгылы бу куондарданнаҕа диэбит да манна буолла иһигэр кытаанах таҥас тутаҕыт. Холобура чараас таҥас буллаҕын маны икки хос гынабыт. Онтон бу арый джинса буолан биир хос гынныбыт. Маны сайын кэтиэххэ сөп. Аны били киһи кулгаан үрбэтин диэн сыҥаахтаах. Маны буоллаҕына ойуулуохха сөп. Көрдүгүт бу? Бу кэтэҕэр ылан бу маннык бу маннык иннигэр эмиэ маннык ойуулуохха сөп. Кэм хайдах баҕарым бу бэргэһэн оттон кэтэҕэр баҕарбытым. Ол иһин кэтэҕэр ойуулаатым. Аны маны били бу көнө шовун тупсаран объем биэрэтэн манан бу сборкалаатыбыт да эмиэ үчүгэй баатык көстөр. Аны кэтэн көрүөххэ холобура билиги тыалга ин үрдэрэр били кулгаах кутун үрдэрбэт туһуттан маннык үчүгэй баайдык эмиэ тупсаран уонна күнтэн харыстыыр кондурдаахпыт. Уонна холобура иһи бэҕэ тиктэр буллаххына бу быһыытын куондарын быһыытын эмиэ уларытыаххытын сөп буллаҕа диэһип. Аны туран манна көрөҕүт бу иһит иһин буллаҕына бу косой бейконнан обработкалаан биэрэр. Кини эмиэ арыйан көрдөрөрө. Холобура таҥаһы икки өттүттэн кэтиэххэ сөп. Бу маны баттыттан эмиэ кэтиэххэ сөп. Чүйде. Бу таҥас биэрэҥнээх буллаат, ол икки өттүттэн кэтиэххэ Эн уксенен били шовтарын көрдөрбөт эбиккин дии таҥаска. Оннук аха. Бу шовтарын төһө кыалларына били сиигин саба хатыыгын. Оччоҕуна били үчүрбэти көстөр. Бу холобура биһи джинса таҥаһаллыбыт джинсыга боллаҕын кыһыл өҥ наһаа басса. Кыһылы наһаа сөбүлүүбүн. Кыһылынан бу кытыылаатыбыт аха. Хайа баҕар өттүттэ. Ото бу маны бөттүттэ. Этиллэр аха. Холобура маннык буолар. Аха, этинник буолар. Уонна киһи өссө арааһы бартын оҕуруолаан да биэриэн сөп ти бэйэтэ хайдах хатыырынан хайдах баҕараргынан аха бес харах түһэриэххин сөп күн түһэриэххитин сөп кэтэххитин харыстаан манан эмиэ маннык оҕуор кэтэх түһэриэххитин сөп аха Онтон ол инниттэн холобура бу аспыт биэриигэ биһиги Дьакуппай сон хайдах тиийиллибитин игин кэпсэппиппит сиһилии билигин буллаана бу кыратык аха кыратык ис тутулун аха хайдах тигиллэрин быһыытын таһаатын хайдах быһылларын холобура бу бу кэллэ аха бу буллаҕына хайа өттө бу буллаҕына илин өттө илин өттө бу ойуулаах сон таххан эрэ Санныта буллаҕына маннык түһэ сылдьар уһун сарыннаах буолар. Бу сиэппит оҥооһуна, бу кокуоран аабыт быһыыта бу кэллэ. Уонна манан дьэ бу аһаҕаспыт бу кэлэ. Мантыкпыт сиэптэниэҕэ, бу көстүүм буолар, ыстааннаах айым буолар. Төһө материал барар эбитий холобура биир уһун соҥҥо Биир кылгаска Иэн балтараа метр иэннээхтэн балтараа метринэн таһаарыахха сөп. Сөп. Онтон бу уһун соҥҥо 2 метр барар. Манна били сиэптиир иһин буллаҕын дии сиэпкэр эмиэ элбэх баайа таҥас барар. Холобура бу илин өттө бу ити көрдүгүччэ бу маннык буолар. Сөп маннык. Онтон буллаҕына туох онно бу тесмата элбэх барар. 10 12 метр тесма барар. Сигин бартын төгүрүччү хабар буллахпыт. Туох да сик көстүбэт барыта олох хабыылаах. Бу холобура ис өттүттэн көрүҥэрэ үнүрүүн кэпсээбитэ эмиэ маннык барда. Ис өттүн буллаҕына ити косой бейканнан обработкалыыбыт. Косой бейка буллаҕына эмиэ хастан 6 метр эҥин барар бу манныкка. Аны бэргэһэлиир ийэм буллахына бэргэһэҕэр эмиэ балтараа метрэ косой бейка эмиэ бас барар. Бу көхсө. Онно буллаҕына булгуччу тухтубут. Бу буллаҕына тимэҕин туга биэтилэтин оҥороро. Просто маннык быаннык төһөннөн кини иһиннигэс буолар даҕаны оччоннон били кыраһыабайдык көстөр. Бу биэтилэлэр бу биэтилэлэр. Бу биэтилэлэр. Маны мээ иһинэн кистээн кэбиһэр буоллаан дии. Аха. Аны туран буллаҕына бу подбартаах соҥҥо таҥаска подбартаан наһаа наада. Бу кини ол быһыытын таһаатын тутар. Ол иһин булгуччу маннык подбартаалыыбын. Онтукаат буллаҕына булгуччу дублериннаах буолуохтаах. Кытаатыннарар таҥастаах буолуохтаах. Бу холобура быһыллан бэлэм таҥас сытар. Ээ, сөп. Дублеринуттан истэнньэннэр билэллэрэ буолуо дии. Билэллэр, аха. Үчүгэйдик таҥаһа тутарын туһуттан. Сиэҕэ маннык буолар. Ол аата хас кини быһыылаах буоларый бу иннин өттө, көхсө, хас детальтан турарый диye. Биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта. Ээ, сөп. Алта деталь. Уонна өссө туохтара, саҕалара. Хэттэ уонна бу подбортаалара аҕыс. Сөп. Аны туран Э, бу манна аны туран хас биирдии киһиэхэ били өҥ дьүһүн арааһынайдык бар. Эйиэхэ көрдүр халлаан күөх наһаа үчүйдик. Халлаан күөх наһаа үчүй. Аны холобура бу мята өҥнөөх от күөҕэ хөп. Манна буллаҕын дьэ мин бу араас тесмалары таллым. Бу хаамай бассар тесмалар диэн. Уонна дьэ маннык клиенткабар ыыттым хаартыскатын хөп. Ханныгын талаҕын диэн хөп. Ону холобура Хорохтор бу наһаа били скромный өҕөс дьоннор бу маны талаллар. Хөп. Биллэр, биллибэт, эбэтэр бээтин өҥүөрдүүр диэхтэрин сөп. Арый даҕаны били подчеркуйдыыр гына бу маныгы холобура арый хараҥа талыта хөп. Онтон мин клиенткам маны талла. Ол аты кини кыратык да буоллар маннык изюминканы өбүлүүр эбит сөп. Кыратык маннык бу чаҕылхай өҥнөөхчи. Өҥнөөхчи бу маны өбүлүүр эбит. Манныгы ол иһин маннык кыракый изюмин хайда эрэ кинини маны талыыга дии санаабытым сөп. Ону кыһым маны талла. Мин эмиэ маны талыым этэ. Изюминкалаахпын мин эмиэ. Изюминкалаах ол иһин били оннук хорох дьоннор наһаа яркай дьэрэкээн Онтон онно мин санаабар били дьыл кэмиттэн эмиэ тутулуктаах буолуо дии саныыбын. Холобура кыһын тиктэрбитэ буоллар, баҕар мин маны талыам этэ. Буолуон сөп аха. Онтон косой бейкатын буллаҕына холобура бу манна наһаа биллибэт көстүбэт сиэрэй өҥнөөҕө косой бейканы таллым. Холобура джинсы эбитэ буоллар кыһылы талыам этэ. Кыһыл наһаа үчүгдүк көстөр. Син биир киһи били өҥүөр дьүһүнүгэр болҕомто ууруктаах буоллаҕа дии. Оннук аха. Аны туран биһи дьэ билигин бэргэһэбитигэр киириэхпит син биир тон сайыммыт да кылгас уонна күһүн даҕаны саас даҕаны кэтэригэр дии били сайыҥҥы киэһэ сөрүүн кэтэргэ эмиэ маннык чараас бэргэһэ олус табыгастаах эбит диэн көрдүм. Онно дьэ биһиэхэ туох нааданый, хайдах матырыйаалы талыахпытын сөбүй, выкройкабытын бу кээмэйиттэн эмиэ тулуктаах буллаҕа дии, төбөбүт кээмэйиттэн. Бу буллаҕына биһи джинса материалы таллыбыт, сырдык халлаан күөҕэ, билигин дьэ били популярнай өҥ диэн. Уонна буллаҕына тугу кытта баар бассар. Тугу баар кытта бассар аха. Бу манна размера баар, маны чугаһатан маны көрдөрүөххүтүн сөп. Туохтара барыта бааллар. Сантиметрдааты. Бу холобура үөһээттэ. Аха, бу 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 ортотун деталя бу. Илин өттө кэтит. Бу баар. Кэтэх өттө индигэс буолар. Ээ, маны синньэн хаалар. Аха, инник буолар хөп. Аны туран бу манна туохтаах бу 5 сантиметр бу манна кыччатаҥҥыт бу сборкабытыгар ыытабыт. Сборкаланар. Бу деталь биир буолар. Биһи холобура бу халыҥ джинсааттан тигэбит, ол иһин биир детальтан таһаарам. Бу буллаҕына ойоҕосторо. Кулгаахтара. Кулгаахтара бу иэдэһэ. Онно бу сборкабыт олорор. Мантан маныаха сборка кэлэр бу бэлиэтэ. Бу размер буллаҕына биэһэн тоҕус алта уоҥҥа, манна буллаҕына сиигэ учуоттана сылдьар. Холобура киһи төбөтүн размерынан ылар, улаатыннаран эмиэ биирэххэ буллабыт да. Бу була кондар Хас сантиметр улаатыннарыахпытын сөбүй холобура бу? Сүрүн Холобура бу бу размер бу бу биһи кэтэн турарбыт ити баһа. Оны били маннык бэргэһэ арый свободный сылдьар үчүгэй. Холор свободный сылдьар наһаа маннык ыга сылдьабыт. Ол диэн мантан кыратык сик таһаарыахпыт. Хаалларыахпыт дии. Аха, кыратык сик таһаарыахпыт. Манна буллаҕына таҥас уһатынан бу бара, ол иһин бу бу баччыкый уһуннаа бу где-то төрдүн төрдүн сантиметртан тиийэр. Эбэтэр оттон баҕар туора таһаарыаххытын эмиэ сөп, оччоҕуна туора таһаарар буоллаххытына түрбэ 5 сантиметртан тахсыаҕа, 30 30 сантиметр түрбэ 5-тэн тахсыаҕа. Ким хайдах таҥаһы таларынан буллаҕа дебит да. Таҥаспытын маннык икки бүк икки бүк тутабыт. Икки хос туттубут. Икки хос туттубут. Уонна быһабыт. Туруһуйдубут буоллаабыста. Бэли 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 Бу уонна тухтарбытын эмиэ бэлиэлээн кэбиһэбит. Ханан бу сборкабыт ханан буолар иһин бэлиэтиибит. Үс сиринэн баар эбит. Ото бу ортото диэн. Холобура мин бу таҥастан, бу таҥастан икки бэргэһэни спокойно таһаарыахпын сөп. Бу маны эмиэ бу мантан маныаха сборкабыт, бу илин өттүбүт бу. Кэтэх өттүбүт буллаҕына арыы даҕаны бу кыл. Намыһах. Намыһах. Бу буллаҕына арыы бэлиэлээх. Бу икки таҥас буолар, бу биир таҥас буолар уонна кондарбыт биир таҥас. Аны кондарга булгуччу кытаанах маннык туох тутабыт дублерин. Дублерин. Аха, бу кытаанах. Ити маннык килиэйдээх кытаанах туох. Холобура, бу кондарын хайдах баар гыныахха сөп, кимиэхэ хайдах бассарынан. Мин холобура бэйэбэр маннык үчүгэй диэн били таллаҕым диэбиттэр. Выкройкатын бэйэҥ оҥорбутуҥ да? Выкройкатын бэйэм оҥорбутум. Эмиэ били маннык. Быһа холоон, Быһа холоон, хаста да көннөрөн, тутан көрөн, атын таҥаска тигэн көрөн. Көрөөччүлэрбит интэриэһиргииллэрэ буолуо, оттон бу кэлэннэр куппай хоҥҥун даҕаны көрүөхтэрин баҕараллара буолуо, ону ханна бааргыный диэн ыйытыы үөскээтэҕинэ, биһиги онуоха Новоникольский диэн били Петровскай уулусса аатынан уулуссаҕа Бааргын дии. Торговый центр Новоникольский диэн. Онно кэлэҥҥит бу Аананы кытта билсээриҥ. Уонна оттон таҥаскытын эмиэ холобура хакаастыаххытын сөп буоллаҕа дии. Муккунан кырыйдыбыт. Манна уонна косой бейкалабыт. Косой бейкабыт балтараа метр эҥин хөп буолар. Метр 60 хөп буолар. Метр 60. Бэрт судургу, үчүгэй баатык бу тугун выкройкатын хараатаххытына бэйэҕит эмиэ холобура чугас дьоҥҥутугар бэйэҕитигэр хаһан баар хамаҕатык бу тиктиэххитин сөп. Ону та иистэнэр массыына баар буолуон наада буоллаа дии. Оттон баҕалаахтар илииннэн да тигиэххэ буллаҕач. Баттан. Оҕолорго даҕаны Аа, бу кыра оҕолорго наһаа үчүгэй буолуо дебит да. Холобура Холобура ыһыахха игин бир бейсболка кэтиэн оннугар. Маннык сахалыы быһыылаах бэргэһэ кэтиэн сөп. Аны маны били туох кулуппа кин таҥастан тигиэх хаһыппыллаҕа дебит онун били тыынаар чараас таҥастан тигиэх хаһыппыллаҕа дебит. Бу буллаҕына били сахалар бэйэбит боростуой чомпой бэргэһэбит быһыытынан Онтон нуучаларбыт билигин чепчик наһаа муода дии. Нуучалар чепчиктара тугуй? Утуйалларыгар кэтэр таҥастара дьыбыт да, бэргэһэлэрэ дьыбыт да. Биһи тоҕо чомпойбутун эмиэ маннык күндэҕэй кэтэр оҥоруохпут суоҕай? Оҥорор буллахпыт. Манна аттыгар олороммун көрүөм, харахпынан үөрэниэм. Манна буллаҕына булгуччу саппытын талабыт. Өҥүнэн талар буоллахпыт. Саппытын өҥүнэн таламмыт бэлэмнээн кээһэбит. Маҕаҥҥа холобура хараннан да кыһылынан таппыллаҕын диэбиттэр. Бу холобура куондарбыт, мантыкпытын буллаҕына били бу дублериммит биир өттө килиэйдээх, ону итии түүгүнэн сыһыараммыт килиэйдээн кээһэбит. Онно таҥнары өттүнэн буллаҕа дии? Аһаа, ис өттүгэр. Ис өттүгэр тигиллэр. Манна сиигин кыра гынабыт. Онно өссө эбиитин сиигин ыламмыт быһан биэриэхпит. Бастаан бу үөһэ өттүн буоллахпыт чи? Аха, бу маттан баһаҕалаатыбыт. Уонна маны өссө иһинньэтэммит, маннык кыччатан биэрэбит. Оччоҕуна били наһаа бөлтөйбөт, игин аккуратнайдык ытар буолуоҕа. Манна бу 0,3 миллиметр гынаммын быстым бу. Өссө улахан кондурун өссө улахан гыныахха эмиэ хөп буллаҕа дии манна. Аха, мантыкатын төһө бар. Уонна маннык надсечкалаан биэрэбит. Ээ, тоҕо никкынаҕыный? Оччоҕуна буллаҕына бу таҥас оромно эриллэр дебит да. Ити эриллэрэ үчүгдүк ыттын диэн. Маны өтүктээн кээһээн ончо үчүгэй кытыа. Аны манна бу кондарбыт үлэтэ туох дии. Тиэрэбит. Тиэрдибит. Вот, битиэрэн бараммыт маны дьэ Чөдү көннөрөн, Аха, маны өтүктээн биэриэхтээхпит. Тахсан буолан били. Уонна дьэ маны көмүс гынан строчкалыыбыт. Бу строчкаларбыт баттылар. Манна эмиэ холобура бу манна үс үс эрэ строчкалааҕа. Хайдаах төһө баҕараргынан. Сиик оҥорон биэрэбит Сиэн хайдах баҕараргынан. Кэтит да гыныаххын сөп, кинигэс да гыныаххын сөп, биир эрэ гыныаххын сөп. Барытын барытын да гыныаххын сөп. Көдөрүөххэ эрэ Холобура бу маннык строчкаларын түһэртээн иһэҕин. Судургу үчүгэй баай буолла дии. Маннык холобура бастакы туга таҕыста дии. Ити Бастакы көрүҥэ таҕыста. Аны бу таҥаспытын ылабыт, бу били оройбутун ыллыбыт. Мантан маныхалы тигэбит, дьэ уонна сборкалыыбыт, хомуйабыт. Аны эмиэ сиигин кырагыныахпыт. Ити холобура ортотун эртиктин дии. Аха, бу буллаҕын били хомуйарбыт. Бу, бу кыраһыабай объем биэрэр. Объем биэрэр сиппит. Маны буллаҕына Көрдөрүөххэ көрөөччүлэргэ бу мантан саҕалааҥҥыт тигэҕит. Бу бэлиэбититтэн бу манна чөйдүк көстөрдүк. Бу бу бэлиэбититтэн бэлиэбитигэр тиктибит. Уонна маннык алларааҥы сабынылан баран тардабыт. Чол сборка буолан хаалар. Баата бу сборкабыт таххан кэллэ Манна буолла кини 5 сантиметр сборкабыт 5 сантиметр буолуохтаах. 5 сантиметр кылгыыр гынаммыт оҥоруохтаахпыт. Эми бэйэтэ албас эбитти. Албас маннык тартан биэрэҕин. Биир эрэ сабыт. Аха, биир эрэ хабын тардаҕын. Үксүн били аллараа түҥмэн тохтоон Уонна туохпут тахсан кэллэ оччотугар. Аны билигин били ойоҕоспутун ылабыт. Тахсан кэллэ. Ойоҕоспутун ылабыт. Бу сборкабыт мет, били меткалаабыппыт дебит да бу меткаларбытыгар хөп түбэһиэхтээхтэр. Бу мантыкпыт манна бу хөп түбэһиэхтээх. Почти хөп түбэстэ дии. Так, бу иннибит, бу иннибит. Манна буолла кэти төттө иннэ диэбиппит дии, бу иннибит. Маннык тутабыт. Ээ, сөп сөп. Уонна манна тигэн. Эн холобура бу халлаан күөххэ хайдах өҥнөөх тугу киллэриэҥ этэй? Косой бейконан ханнык өҥнөөҕүнэн обработкалыаҥ этэй? Хайдах баҕар? Ото ти кыһыл диэбитиҥ үчүгэй баҕайы ол гынан баран мин санаабар саарка эмиэ буолуон сөп. Сайыҥҥы кэмҥэ кэтэр буоллахпына дии. Араас бу холобур джинсыга тэбин диваннык барыта универсальнай баайы. Киһи хайдах баарын кытта дьүөрэлиэн сөп. Оннук ээ. Ол иһин джинсыттан таҥас эмиэ табыгастаах дии. Билин джинсы муода баҕайы дии уонна олох популярнай бөҕө. Араас өҥнөөх хараҥата даҕаны, сырдыга даҕаны. Онно уходугар били онно кэтэргэ удобнай буолан үчүгэй. Күннээҕигэ кэтэргэ үчүгэй. Айаҥҥа, үлэҕэ кэтэргэ үчүгэй. Билигин бу тыаллаах баҕайы дьэ холобура муус бары иннинэ киһи биир сыстарыан сөп, кулгааҕын үрдэриэн сөп. Онон оҕолоргутугар аны били бейсболка оннугар кырдьык кулгаахтаах кэтэттэххэ быдан харыстыыр буоллаа дии. Билигин мантыкпытын оҥоруохпут. Манна ол аҕалар эти бейкалар тураллар. Манна дьэ аһааталыахха эрэ ханнык өҥ ордук бассыаҕай диэн. Дьэрэ. Биһи холобура манна бу хараҥа халлаан күөҕүн оҥоруохпутун сөп. Бу кыһыл оҥоруохпутун сөп. Уонна бу сиэрэй эмиэ оҥоруохпутун сөп көрөҕүн. Сиэрэй быһырдык халлаан күөххэ миэн наһаа үчүгдүк бассар. Үчүгэй баайыбыт аһа. Бу сиэрэй ордук дьэ. Да? Оча сиэрэйин талыахха. Аха, сиэрэйин оҥоробут. Оча сиэрэйин оҥоробут. Мэрэйдиибит манна төһө наадата? Инник мэрэйдиигин дии? Отон примерно бачча диэн. Истэнньэҥ. Оптаах истэнньэҥ тутатына билэр буоллаадьы. Манаттан биир биттиги хаһып, бастаан биир өттүн, онтон биир өттүн. Биир холбуу тутан. Наһаа үчүгэй бу саха хатаабата суох биэриини көрөн олороммут эһиги бэйэҕит туһалаах, бэйэҕитигэр сөптөөх, миэхэ хөп эбит дуу, бассар эбит дуу, һуох эбит дуу диэн холонун көрүөххүтүн сөп, төһө хатыаххытын сөбүн, игин барытын көрүөхтэрин сөп буоллаҕа дии. Оннук ээ. Ол иһин Истэниэххэ тугу хатыыргытын хатаабаккытын барытын оҥорон иһиэххэ сөп Киһи куттаммакка маннык хаҕалаан иһиэн наада. Сөп. Тугу барытын боруобалаан кырдьык киһи сатаабатаҕа диэн буоллаҕа да. Аан бастаан бу куппайы тигиэҥ иннинэ Анна эн тугу иистэнэр этигиний, тугу тигэргин сөбүлүүр этигиний? Ото ийэм миигин били сахалыы таҥаска сыһыаран сахалыы таҥастары тигэр этим. Ону буоллаҕына бастакы аан бастаан били дьэ саха таҥаһа наһаа хаамыт дьэ үөдүйэр кэмигэр онно дьэ күскэ үлэлээн онно таххыбытым. Онто ханна үөрэммиккиний? Дьигинэн буоллаҕына ийэм үөрэппитин аһарыттаҕым дьэбит да онтон кэнники буоллаҕына дьэ таҥас бырыһыахпын наһаа баҕарабын хэп олох бэйэм дьэ таҥас быһарга үөрэнэммин ити колледж технологии дизайна онно олох бараммыт үөрэммиппит ускоренный курс диэн бараммыт онтон диплом ылбыппыт бу обработкалаатыбыт Маннык буолла. Биир өттүн эмиэ маннык тигэбит. Бу куондарбытын олордобут. Ол олордон баран таҥаспыт кытыытын барытын бу сиэрэй өҥнөөх эмиэ бу бэккэбитин ылан тигэн кээһэбит. Оннонон бүтэр. Холобура бу мантыкпытын эмиэ бу курдук мантык көрдөрөн кэбиһиэм дии. Бээ кэтэх өттүттэн аҕалыахха да. Аха кэтэх өттүттэн аҕалыыбыт. Кытыытын диэн? Аһаа, бу кытыытын маннык обработкалыыбыт. Уопсай тутулун көрдөхтөрүнэ тон өйдүүллэр буолаадьы. Оннооҕор мин истэҥнэҥэ суох киһи өйдөөтүм. Өйдөөтүм дии. Аха. Бу тигэргэ буллаҕына бу косой бейкан бөттүгэр түһэрэрин ордук. Тоҕо диэтэххэ манна били сборкалаах буллаҕа дии. Объем били туохтур. Сөп сөп. Билигин сахалыы таҥастарга тон ыһыахтар чугаһаан болҕомтоҕун онно уураһыдьаҕын да Анна? Онно билин дьэ ыһыах таҥаһа. Киһи барыта ыһыах таҥаһа. Халадаайдарбыт, кэһиэччиктэрбит. Аны халадаайдарбыт кэнники ыһылларга хас сыл аайы муодата уларыйар буолла диэбит да. Олох бииртэн биир сэргэх, үчүгэй. Эдэр оҕолор олох таххан иһэллэр, эдэр кыргыттар бытта. Руш таһылаайы. Өссө уолаттар таххаллар эди. Наһаа үчүгэй. Киһи эрэ үөрэр. Холобура билигин буллаҕына бу тигэ сылдьар таҥастарбыт бааллар һэ. Бу буллаҕына кэһиэччик турар. Кэһиэччик хаарыс солко таҥастан тигиллибит инньэ гынан били майгындыыр онно. Хэп аныгы таҥас арааһа. Онтон бу хара кэһиэччик баар хэп. Бу хара кэһиэччик Бу оҕуруоланан кэллэ. Бу тигиллэ сылдьар, бу оҕуруоланан кэллэ. Хара киһиэччиги Иттэҕинэ хоттоҕуна наһаа үчүгэй буолуо. Киһи холобура иттэҕинэ халадаайын атын өҥнөөх гыныан сөп да? Ханнык баҕар өҥү кытта кэтэҕин хара кэһилэччик. Мааны кытта наһаа үчүгдүк көстөр. Ханнык баҕар өҥү кытта. Туспа ураты. Буолар. Аха, туспа ураты буолар. Аха, ураты буолар эбит. Бу таҕыста чомпой бэргээбит. Ээ, урукку дьиэ. Дьиэ? Аха. Бу тахха кэллэ. Ону биһиги кондурдаан Ону буллаҕына маннык кондур эбэн биэрэр. Дьиэ. Чубаайдык толкуйдаммыт эбит. Били күнтэн хин бир халныахын аады буллаа дьиэ. Аха, били аныгылыы арай. Маннык курдук буолла. Бу курдук буолла. Кэтэ көрөҕүн. Дьэрэ. Бу биири иһигэр Анна наһаа үчүгэй маннык чомпой бэргэһэ кондурдаах тигэн биэрдэ. Кондурдаах. Да, кондурдаах чомпой бэргэһэ буолла дьэ. Холобура бу бэргэһэни хайыахха сөп. Кондурун эми ылан иһигэр тутан кэбиһиэххэ сөп. Холобура бу дебит да. Маны маннык гынан бараҥҥын эми кэтэн кэбиһиэххэ сөп. Ханнык бэркэ ханнык гына этибитэ. А, маны маннык кэтиэххин сөп бу. Сөп. А, э, уа кычыктаҕаны. Наһар гынан ди. Холобур хара ачыкылаайын буллахан маннык ылаҥын онно. Тухтар көһү. Сүбэдит. Ой, Анна олох бэйэҥ ол дизайнергын даҕаны, иистэнньэҥҥин даҕаны олох бары өттүнэн талааннаах, олох эйигин көрөн киһи сөҕөр махтайар. Анна, аха, чэйди, махтал буоллун эйиэхэ. Биһи көрөөччүлэрбитигэр олох туох даҕаны туһааннаах, наһаа үчүгэй бэйэлэригэр били ыллылар даҕаны тиктилэр сүбэни-аманы биэрбиккэр эйиэхэ махтал буоллун. Биһиги биэриибитигэр өрүү кыттарыҥ иһин, оннуттан ситиһиилэри инникитин баҕарабын. Өссө даҕаны коллекцияҥ диэххэ буллаачы кэҥээн хаҥаан истин. Хаҥаттан хаҥа айыллан истин. Махтал. Көрөөччүлэрбит биһини кытта бу бириэмэҕэ бииргэ буолбуккутугар махтал. Саха сатаабата суох биирини өрүү көрүҥ, бэйэҕитигэр туһалааҕы ылыныҥ диэн ыҥырабыт. Көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри.